hästi suur XXL jälle oot chicken set. Selline asi peaks reaalselt Eestis ka olema. Eriti meie vaatajatel kunagi äkki toome Eestisse ka sarnase toote. See on esteetik. Ma ei ole veel maitsnud, aga ma tean, et mulle see väga maitseb. Probleemid. Ühesõnaga jah, lootsime siin jõusaali veel enne Soomest ära minekut jõuda, aga kahjuks meid lastud sisse ühe korra, et siin jah, paraku esmaspäevast reedeni saab ainult niimoodi üksikult ühe korra käia, et täna jah, oleks pidanud 15 € vist maksma, et üldse saada trenni teha. Ühesõnaga jah, Soome pump jääb tegemata. Kurb. Ja veel tähelepanekuks. Kohe, kui te jõusaali uksest sisse astute, see esimene asi, mis ette jääb, on selline söögikoht friikartulite ja hamburgerite. Hot dogid jah. Hot dogid jah, nii et ühesõnaga get fit and then get fat again. Keikkakuninkaina ja Kaalil ongi. Väike laevaköök on avatud. Tagasi teel Eesti poole mööda seda tormilist merd. Ja ühesõnaga selle taga on hulganisti emotsioone nii Expolt, Ben Wader Legacy Cupilt ja kõige lõpus siis Pro Show'd, mis oli lihtsalt, ma ei tea, see oli lihtsalt see nagu ma ütlesin kohe peale seda võistlust, et see on mingi ilmselt kõige lahedam asi, mida ma olen viimase 4 aasta jooksul näinud, et see oli minu jaoks nagu ülim kogemus, sest et kuna ma nagu jälgin seda sporti ja ma olen fänn, siis nagu seda kõike esimest korda nagu lavalt näha, see on nagu, see oli tõesti ülikõva elamus, et ja see ka, et ma tahan öelda, et see terve üritus, nagu kõik see Expo, need amatööride võistlused, see profide show, see oli nagu ülihästi korraldatud, nagu mega hästi lihtsalt. Heli, kõik, ajakava, kõik oli nagu idekas. Et ei olnud sellist, nagu ütleme... Mingit mähkimist või sellist, kõik oli niimoodi, inimene läks lavale, tegi oma asja ära, tuli kohe järgmine peale, pidev tempo oli üle. Heli oli ka saalis süke, et kõik nii hea oli kuulata, et... Jaa, kõik oli tõesti nii super hästi korraldatud. Igasuguseid selliseid free stuff, igasuguseid patoonikesi ja joogikesi ja shotikesi on nii palju tarbitud, et ühesõnaga nüüd ma ootan seda kana söömist. Expodel on üks süke point ka, et põhimõtteliselt sa pead oma selle pileti raha tasa teenima, et nii palju free stuffi saama, aga kuna nagu Põhjamaa inimesed ja on sellised veidi konservatiivsemad, siis me nii palju asju sealt ei saanud, aga ikkagi me saime päris palju tasuta stuffi, igast testerid ja asju, et ilge möll käis selle Expol nii nagu peabki teeb käima. Aga võib-olla kui kuskile Body Powerile lähed, siis sa tuled ikka kottidega tagasi sealt, et meil nagu nii hullu ei pand seal, et... Eks seal tegelikult oli ka selliseid tõesti ikka mitmekümne inimesi nagu selliseid järjekordi, kus jagatigi igasugused kotitäie, sul oli ikka mingid sellised samplid ja siis mingi särgike sees, aga me ei viitsinud. Meile jäi meie eneseväärikus alles, et... See on ka täitsa asi. Aitäh kõigile, kes meile olete nüüd selle väikse nädalavahetuse jooksul kaasa elanud. Ja rohkem tegelikult midagi ei ole öelda, et... Loodan, et teile meeldib see videoseeria meie Soome reisist, et loodan, et see lahutab teie meelt ja annab infot ja näitab, mis toimus ja see ongi põhiline. Ja kõigile, kellel vähegi võimalus kuhugi taolisele Expole kuhugi minna showle, siis minge kindlasti vaatama, sest see oli minul esimene show, oli ka Mikul ja ma arvan, et ei saa kindlalt võib öelda, et mitte viimane ja varsti lähme juba veel kuhugi. Kes teab kuhu, seda oleme edaspidi näha, aga ühesõnaga, kui me läheme, siis arvatavasti kindlasti võtame kaamera kaasa ja ka teie saate sellest osa. Nii et mõnusalt ütleme teile tšau ja jätkuvalt sööge kana.